Pen abang ke MP election aphan anchot ta rila la, mo ke la chunche tik pu an abang he. Chunche tik lo. Chunche tik ansi ilitum abang ke laso alam abang ining chesek lok nangkok pu jo. To. Pini dak nangtum Duarbagori amei pulo. Latum korte Mondol Sing Ingti, anparta dak kachetong kethe keding, pi po phurun, riso nimso akemang phar. Kadokave aphan lam jaije aphrang nanglitum aphan kachesong lapen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom dei ho. Si kethanji alam ke lapu-elo ho. Non jasemet akesung abang ke itum tovar chetangte, me chetangte, lang chetangte lake theklor lo he. Non itum ha Chokihola pen keng pen kevang dak nanglerok an ke tovar akeme theklongle pinlo. Oh, la Arlong Buiroi pen la longle duk saisi lo mati. Dak nanglerok an lo. Theklongle ponglo. Karbi Anglong arlo pu abang ke. Lasi lake eson lo. Lake pini penap seta itum jongsi thurpak chesong peme pulo tangte, chepijunji aphan ke apor do ke dolang labang ke. Oh, neli pini penap klem nangne pule pu kali he. Seta lake ilitum keklemji, kapachokji apor ke dolang. Seta non la-an sose akeso abang ke, non pini Karbi Anglong arlo ilitum alongle phelang cherai-et. Ilitum hithi kulat kedo nangji, business keklem nangji, chojor cholan avarsai abang cherai-et. Halahai abang si non abang jasemet akeso kethelo. Si pu ke ihin abang ke pu chechorlut ma amek lo, ihin abang ke keng chinglok lo, ahokpet abang ke. Kulo abang si chelang aphrang ima. Pu ke keng chinglok rup lo mati di ho. Ta keso lo, pu chechorlut ta isi keso lo. Kulo so keso si itum chelang aphrang ima lalo non abang ke. Oh. Oh, hala si chelang aphrang nangpo ke. Si non abang ke keng chinglok saisi lo non, dak Bokajan homosti, Bokajan homosti asor dak ke ave ho, ta alanglitum LA lo. Mo ta thanlo. Bokajan homosti arlo ke bang 3000 bak do, vote kejok arat atum. 3000 angbong si ilitum a-Karbi atum ke bang 616 vet mati. 30,000 along si itum ke 1600 vet, 1600 vet. Te lake ledunde pinlo ke di. Nahok ta ledunde detlo lake. Lason si nelitum ha Kopili, nelitum ke Kopili asor lo mati. Kopili ta abang ke second Bihar pu ningje tanglo. Di. Second Bihar pu kaningje longpo the abang lalo, hadak ta aphai abang ke ilitum ke dak ke 11,000 bak si do. Anke ha Bihar pen kevang lo, dak 16,000 bak do. 17 bak do. Lason si pu Howraghat mate Howraghat. Oh, vangthupo pu Amreng, Deopani ta ho. Lason si penang an ahomosti along abang ke ilitum arideng along avedetlo. Kiphlut loklo. Lasi non kachiri nangji abang ke lapuson thot akeso abang, lapu ta nangdanglo pulote kosonpo. Along kaprek kaprek pu ingdang bomte kosonpo ante. Lasi pirthe along ke isi adet, isi alongri ke anujokpi ke jasemet ke lake rajchari ajakong mate political ajakong lo, isi abang ke beha bepar, business ajakong. Athema tangka maha an ke la business keklem atum along si atum si dopetlo mati. Isi abang ke dak ke political ajakong lo thaksi abang ke. Non ke ilitum ke ason tin along ta phodunde pinlo. Longle phelang ta bang cherai bomlo ke di, bang nang-ong mulo. Anke katiki puta, non dak sa katiki puta, penang adim ke bagan kethe an ke itum kali ke di. Penang bagan kethe an ke. Halapu nelitum anatthu ta sonlo. No katiki aphrang ke itum ta proof pu katiki dun. Non ke la ningkan pho, ningkan throk angbong ke adi cherung thailo itum nelitum ke. Tiki kilo nok ta. Hidi along ta chipi bomlo. Sonsi penang an katiki ason anta itum ke non ke-odun lo. Bang si pathang lo to jinta. Anke lo kacharli ahin pusita non ke ili le pathang lo, bang si pathang na. Anke lake business pu abang ke lake chethan jok thot lo lake. Pini pu Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati, Diphu ahithi, Dongmukak ahithi, Howraghat ahithi, Vothatlangso ahithi, Kheroni, Phelangpi ahithi, Hamren ahithi, la hithi kulat dukan, bojar hithi pu an abang ke itum le kedo lo. Itum arideng le kedo lo. Pini contract akethe kethe, kuti kuti keklem anta itum amonit arideng le do lo. Ante lahaihui ajakong itum paphidun thai, asitin ahin ta paphidun thai, non kachiki klong ke isivet lo. Jakong ta kethenei lo, lapen kachiki kepaphi si nujokpi he. Nujokso krep thailo. Nujokso krep thailo, non nujokpi kachirip ke lake political ajakong lake council ahem cholangding chotlo. Anke laso a council ahem along ta anghoi, kadokave ke 26 do anghoi. Council ahem arlo. La 26 angbong si non Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Ajit Kumar Dey tangho, komane Chetri tangho, bang 6 aphan itum dak anghoi pek atlo. Anke ko non bang ko lamdon chetok thulo, lamdon kachetok thu bang ke kali. 50. 50 ahomosti, homosti 10 along bang ke nangthurdun sita chok puta itum ke chetok chelo mati di. Oh, sorkar pen itum chekroi atlo. 50 along bang ke, homosti 10 along bang ke, ha Bihar pen le bang, Orissa pen le bang, Jharkhand pen le bang, West Bengal pen le bang ta nangthurdun me pu itum chepek atlo. Anke lake anujokpi lo. Anujokpi lo si nangpekordun bang bang lo tangte kejut lo ke di. Oh. Anke lake anujokpi lo pu lale kekrep lote avelo. La-an chini nangpo, laso anujok le kekrep lote Karbi Anglong ke avelo anparke. Lake klardak alam lo. Lasi laso kachekhang dunji chekhang unde ke non itum ma-obi anvetlo. Laso alam ke pu chethan chot anvetlo sita lake arsikpik alam lo anta. Oh, sik vote alam lo. Non laso obi itum ma-obi le lake klem pachun thekthe pulo tangte mo obi aphan ke lake. Ahok chethan par alam kali, osomar amahang apathek ta pasung nang aphan chotlo lake. Ahokpet alam lo. Kesung bang aphang lo arvak tekang lok nang pu kamatha ateng lo lake. Sungvekpo ke ante, bang akengpak aber do nangpo lake. Oh. Bang si nang achari lo pulo tangte bang akengpak aber lo ke di. Bang si nangpupo. Laphan longle phelang pinang ma pinang ne. Laphan voreng apasai pinang ma pinang ne. Laphan business paklem longnei ma nangne mata bang si nangpupo. Itum le kaningje kalilo, bang si nangpupo. Anke pirthe along lason thotlo. Lake non itum ha bang akaprek adet along dodamkok. Koson ma kerengno, lason thotlo methang adim ta kerengnopo. Anke itum ke kachepachongdam athai avelo. Konat ne Karbi Anglong kimdam thai dolang ma ilitum avelo ke di. Oh, non Biswanath Chariali asor, Arunachal asor, Dima Hasao asor anta me. Bang aning achethe bang ke mo hadak longle phelang ave tanglo, do thai avelo, cho thai avelo pulo tangte Karbi Anglong dolang pusi bang aning achethe. Anke halatum aning nangchethe Karbi Anglong bang non bang ke anujokpi ta kekrep thupo. Ladak lo non bang ke. Oh. Dak abang ke chethanlo, Duar Bagori ahomosti arlo lo dak abang ke jasemet itum si onglang he. Itum aphai ta langlo, onglang. Sita dak abang pilo onglang pu sita ahomosti arlo chotlo. Alongle ke pu nangkap alo mati hodi. Oh. Laso alongle bang kai ateng si dolang ahoi ke pusonte penang dokokpo. Muthe hala ahoi bang pu nangkapjat amatsi itum det si ke-onglang pu chipu mesenlo he. Sita alongle ke nangkon-etlo puta. Pu nangdoiret, nangdoiret lote itum aphai ong-o ta levelo ke ante lake. Oh. Lasi non pini dak nanglitum athengno kethan tekang abang lalo, itum kadokave ta rongso rongbot kedo anta adon tin ta la eson abang ke. Bang akhei aphan langselet nang, hijim nang pule kachethan ta kali. Sita amen bang than nangpo. Oh, business ta peklem long nanglo. Voreng avar sai sakuri ta peklem long nanglo. Di ason tin ta Karbi Anglong arlo kopima kedo-an itum apharman do. Lasi pulo keche kebe kona mana aso parok aso an ke lake dak ke aluhi lo lake. Aluhi ke vangpo, sa junpo, ok ancho tekangpo, amethang adim si damthu nangpo ke di. Aluhi pulo tangte, dak ke doklung le mati. Lahelo aluhi lo lake. Lasi pulo vangnon dak, ha Bihar pen ma kevangji, ha Kerala pen ma vangji vangnon, langsun langponnon, di, oh, monit chetongponnon, chingkiponnon, pirthe langponnon, tomon chophangponnon. Sita dak longle phelang namlang, daksi piso some an lang puke, kopusi itum ta ke, kechak un pu mati. Chak thai de dolo, West Bengal ta kuti kuti monit jo, chak thai de nasi dolang adim ta. Avedetpo. Komatlo khangpo ke ante lahai atum aphan ke. Si non anghoi along ingni lun atum aphan ta ilitum si kachopathe mati ho. Di, ha arnam le sining pen nangtoi man nang ke, ha council ahem le ingni amoi pule nangtoi li mati. Oh. Dak laso anghoi ke lake, itum si kachopathedun, itum si kachotoidun. Lasi itum chotoidun vek amonit aphan si itum thangta chuputhu ahedet pu abang ke lake, chokchelo lake. Mo arnisi neli le ingni non, ingni non. Alangli le ingni jok le ingni sitame puhai nangpo lake, rat puhai nangpo. Oh. Nanglitum aphan ke, nangchopathe ke netum ke ante. Netum akamatha, netum akemang, netum akar-i pi apotsi klem kedetlo ante. Lake itum puhai nangpo lake. Kaphere neng athai se avelo. Oh. Lasi lamthe ta pidingdelo. Non dak itum kadokave kachedon sar nangji abangke laso akeche kebe parok atum amen kangthanji aphan abangke itum council kachari atum aphan abang aju hai nangpo, pu hai nangpo. Komantulo kangthanpo ke, labang atum pu hai nangpo. Imethang apharman lo. Oh. Kevirji pulo tangte inut kali, banghini kali mati. Khei kevir puke amut lo lake. Lapen khei kevir puke menmen amonit avedetji pu abang kali. Amonit atum ke do-etji he. Teron hem, Terang hem, Bey hem ta doji, Diring ta doji, Phelangpi ta doji, Kopili aroi ta doji. Amonit ke doji. Seta kevir puke itum alam ardi avedetpo. Ador avedetpo. Ha Bihar along le ningje ateng pu lake. Jok ta alam ardi dordelo mati. Lalo kevir puke. Itum si dak dopo, itum ta dopo, seta bang nang-ong munakpo, itum alam ardi avedetpo, ador avedetpo. Lalo de kevir lo anparke. Non ta Karbi Anglong Autonomous Council po ludam chokpo. Ha file kepon abang ta bangji mati di. File ingkep chok ke itum ta thekji bo ho. Ma thekthe ma itum, itum thekthedet ma. Thek mati. Bang si doji. Ha motor kativar abang ta ha bang amonitji. Emethang a-Karbi Anglong si file kangkep motor kevek anta bang aphan si chopon nangset pulote pisi dolang mati. Itum amonit atum kamatha amatsi emethang amonit aphan si chimatha paphrang nangji, emethang amonit aphan si avarsai chipi paphrang nangji pu abangke matha un-edet. Oh. Ladak lo keledam adim ke. Oh. Council apuru along atangka maha nanglelo pulo tangte ne khei ne ok evi isivet atum aphan si chelang paphrang lang, lama paphrang lang pu abangke matha un-edetlo. Ladak lo keledam adim abangke. Non lasi lahai abangke kirla nangpo. Si don atum, rap atum, non nanglitum aphan nangchiningri tekangji abangke kadokave pini chetong do-an sitame la eson alamthe along abangke keche kebe konat mana aso amen ingthan nangji pu along abangke non labangso asong kachesong along abangke nangtum arjapdun nangji. Non ilitum apharman lo lapen mo kevangji eso eso apharman lo. Oh. Avedetpo, virdetpo itum. Oh. Klem nangpo. Lasi komatne nangchekdet na pu pente hala mo kevir abang si phere melang. Oh. Nangkangchek ke ansi ni si ingchek unchoi mati. Batai ko nangchekdetpo ke. Lasi la arjap nangpo itum, arjap hai nangpo. Oh. Ko itum le pengvet do arjap tut hai pulo tangte masi nangchekdet. Set hai abang dopo mati avelo. Itum si jakong dopo. Si lahelo.